marnatapak kohami dison dongan sahuta ni hasuton paranak. Diberi kamu jala di damudo di pangurupan nami tuhamuna mulai sian nasogot saat di partikyanon lasmarohamuna dihamuna dongan perhudul lami rajai hutagalung hidope na tolap gogo nami kebetulan hami donga perhudul muna nunga tumbahat lansia alani marlas ni rohado hamu marlas ni rohado nak kami di nama jalo pasu-pasu pardongan saripeon ya nak kota sen bagas joron itu hata marhite naposonai asa donon nami ma songot tuamuna sud paranak ador hatu lupa togu-togu di lobu ador hati di togu ni horbo nang sarmatua mahoinang pairing-iring pahupu satu namar nini satu namar nono songoni dohonon nami tuhamuna raja ni ula-ula nami napi tupulu alatakas doh boto hami diluat siada wad dohamuna amang raja dohonon nami napura tano-tano rangging masih ranggongan tumbadatta pada udau todita ma masih gonggoman matutu songoni ma diho ya nakon nami dot paromain nami jadilah kalian itu keluarga yang berbahagia takut akan Tuhan. Pesan dari orang tua dari Puan Estem Dosroha anggiat manyan hamuna satai sauluan kata bijak bilang take and give saling pengertian di dalam keluarga hormati orang tuamu ya si Firda ingat ya sebagai pesan dari Bapak tua semalam pun udah saya sampaikan ingatlah itu anggiama Tuhan nama masu-masu di parsari pemuna martada masona dian marsipatudu sondalan sibuan lasni rohama keluargamu amang dotoi nang tu na tuam tu joloanon lima panggilan nami asa bintang na tu meris tuabun na sumorop marana mamuriris marboru tuk torop dison inang Hupasatami songon paliatan di dos ni rohatta di anggaran dasar ni estem dos roha anggiat matutu duku pasatami onon anon lihat ma panggabean lihat ma parahorasan jalomuna tujulu anon songoni di panopakion otik sosadia denang si titik masiopa gulang-gulang pangaruna tukso sadia pena terpatuma di dongan perhudul muna estem desroa Tuhan debatama namang goki pasu-pasu matutu